Incwadi kaMika isahluko sokuqala yafundeka. Ilizwi likaYehova lafika kuMika waseMoresheth ngemihla kaYotham, ka-Ahazi, kaHezekiya, ookumkani bakwaYuda, awalibonayo ngokusingisele kwelakaSamari neYerusalem. Yivani nonke zizwe niphele, bazani indlebe, hlabathi nenzakiseko yalo. Mayibe lingqina inkosi uYehova ngani, inkosi etempileni yayo engcwele, kuba nanko uYehova ephuma endaweni yakhe eyakuhla anyathele phezulu kwemimango yehlabathi. Ziyakunyibilika iintaba phantsi kwakhe, zicandeke izihlambo njengomthwebeba phambi komlilo, njengamanzi aphalazo ecandekeni. Konke oko kungesirheqo sikaYakobi, kungesono sendlu kaSirayeli. Ngubani na obange isirheqo sakwaYakobi asingowakwaSamari na? Ngubani na obange iziganga kwaYuda asingowaseYerusalem na? Ngoko ke ndolenza elakaSamari libe yimfumba yamatye asisimi, libe zindawo zokutyala izidiliya. Ndiwaphose amatye alo emfuleni, ndizityhile iziseko zalo. Iyakugqotywa yonke imifanekiso yalo eqingqiweyo, lutshiswe ngomlilo lonke utsheqo lwalo. Ndizichithe zonke izithixo zalo ngokuba lizibuthe ngotsheqo lwehenyukazi. Ziya kubuya ke zibe lutshexo lwehenyukazi. Ngoko ke ndiyakumbambazela ndibhombozele, ndiyakuhamba ndibhunyulwe, ndishiywe ndize. Ndiyakukhala njengembungutye, ndilile njengenciniba, kuba amanxeba alo akanakunyangwa, ngokuba kude kwafika kwaYuda, kwada kwafika esangweni labantu bam eYerusalem. Musani ukukuxela eGadi, musani ukulila nokulila eBheteri-Afra, nizigalele ngothuli. Dlulani bemi baseShefiri, nihambeze ngokulihlazo. Abemi baseTsanani abaphumanga. Imbandezelo lwaseBheteri-Etseri lunihlutha ukuma kwenu kuyo, kubo abemi baseMareti bazibhija-bhija ngenxa yokulungileyo. Kuba kuhle ububi buphuma kuYehova, beza esangweni leYerusalem. Bophani iimbaleki ezinqoleni zokulwa, bemi baseLakhishi. Ibe kukuqala kwesono entombini enguZiyoni ukuthi zifunyanwe kuyo izikreqo zakwaSirayeli. Ngako oko uya kuyinika iMoreshi yaseGathi inqakwe. Izindlu zase-Akhazibhi ziya kuba ngumlambo okhohlisayo kookumkani bakwaSirayeli. Ndisaya kuyizisa indlalifa kuni, bami baseMoreshi. Baya kufika e-Adulam abazukileyo bakwaSirayeli. Chebani niziguye intloko ngenxa yonyana beziyolo zenu. Kwenzeni banzi ukucheba kwenu njengexhalanga, kuba kuthinjiwe kuwe.